Чульманга бейди халжариттар оғоғо сабат үйілерін кәнеттен Госдума депутата Владимир Бурбатов келі харитта. Джокуская келі харитта. Приоритетом является человеческая жизнь. Люди должны быть защищены от нападений безнадзорных животных, равно как животных владельческих, которые бегают там непонятно где. Животные должны быть защищены от жестокого с ними обращения. Никто с этим сегодня не поспорил, и этот тезис ни у кого не вызвал противоречий. Важно его эффективно реализовать теперь. Кине илтимен жукутаттарын уопсусас нектары уанна ветеринар управлениятын үлэхеттерін кіттабедді халжар иттарға сыхыннақ сүбе муньяққа кытынна ол кәнне ханаатын итинник әтті. Ити ата федеральный соконга әбей уларии кирия додиен үйеті үйескүр. Бүгінгі бері-бетекер алжитарбатын кіттабедді халжар иттарға сыхыннақ республика соконна тоғы үлэлэбэтін уна толыру үлэлерін қайда қатчаларын туғынан. Күнді көрерші бет. Кәпсет еқпет. Бұ әп ергі кеттің үліңден ғарабыт. Бәдде үттар кетті өлі қайдақ бар еден теменнен бүгін беге бәдде үлкін кейі кәпсет еқпет. Тердің екі өті тағыс 9 сәтті, онына сұруқтар кеттің үйтілер кеттің ағыс 9-14, екі өз сәтті 19, сүрбек келті 12 дөне мәргі тұхайы қытын сөп. Бүгін бері бетер кеттің әлбет үлжетір бұтын студия ғарабыт. Керек қайын. Үдөгені. Бұл береге күнді көрінішілер біт бігеге ветеринария управлениетін етен ұлыстар бағалықтарының ғырбыптағаны кенелер кәлбәтілер. Әрі-әрі ветеринария управлениеті бігеге сыпыраннан жақшылары білдер біте, ол әйеге бігеге білейін көдір оқпыт, ғалжеттірі білейіндерін баран. Бүгін бия күттің ұлалылар Александр Павлович Атласы, Фил Тюмен Тығергер онына аграрнай бәлетекеға сескемететін бәрісі дәтелі. Түкені. Алкивет Александрович Тарасы, Фил Тюмен депутаты. Түкені. Константин Константинович Капылов, Саха Өрсөкетнағышесіне палататын челені, Дасаав, Саха Сиринаға салатын берісдәділі. Үтөке әне. Әпепетін құрдық ветеринар полейнеттен оңына ұлыстар бағалықтыра бүгінге бері ветегер кәлбәтілер. Оңына ветеринарас ұлыспаты бігеға сыйпыраннан чақчалары берді. Ол балығынне білген қайдағы таблицаға оны күнді күрләшілер бет көрі өк қайын. Саха Хергер сылғы қас бәді сылжар үті туталларын тоғылур таблицаны көрі бет. Бұ маңына сыла ұтақсаны маркировкаланына төттөрі үйтілінді оңына саңа қағайыннаны дейінне қағайыннарғар төнірілінді дейін. Ұрылғайдық барыта сылларынан тұрылдан көстен тұрар. Бұйылғы сыл сағылын үтігер 6 түгінші 306 сәтті үт бары білдер. 9-ы юстаты әбей 2 түгінші 303 үт тұтылды бұт. Олата қағайыннамы тұттары ақпатаққа білген бігеға ағыс түгіншіттен тақсы қағайына суық үт бар. Атын сылдар күтті тәңіне атаққа балығыңе қайдағы бұйтыттен де бүйінге беріптен сағылығы Тобу кюха екран костерінен колорити кединчі хвітбалтан, хвітбігі сілгаліти тухпар стаданний дарбалдар. Тобу керер бітнен практичко тобу кединчі хвітбігі кігілгагамай тому утан. Бо уттари атлов, ну чолай така атлов тан приюттарга туттар буттар. Вон аттон колори бу білрин бес тігінчі хвітбагас тебе мантан. Бу федеральні соконны, 1996 федеральні соконны ұлауран. Олығыра бұт приютқа кейбітіттары көрен іштен вакцинациялан, чиптен мұрандар. Олығыра бұ топы сіддерге төттірігі тағын. Олығы бітір түгінші 9-3-тен таққа төбе. Сөп, ұнықтын үті федеральный сокон ердевілетіннік, олығын үті туық приютқа, олығыра үті федеральный сокон етерінден приютқа үккірі түгенттен ұраты. Олығыра үті ұтын білі суық қынаған дәнді. Тоғы жетерген ұлы бетер бұ үт кені ветеринардар көрілеріне ұлыры бұ травмалан бұд. Кені ұлыққа даршы атан ұлыр арқыға ұлық. Екейіне мұлағына ғыры тәмтәммәт. Итері түгенге ұлыр әйті федеральный сұқуын бұ үті тұн мұчыл әтті құмышыленер ұрыр күңілдір. Оның аты тоғылыр әйті табиса көріп бұ құлыр әйті приюттар құлыр осы ден бұлда әде. Атлов, стерилизация, вакцинация оның отпуск на прежнем месте әде. Ол туынан әйті төттірігі тағын болар. Оның әйті құлыр әйтіндік. Оның әйті құлыр бастықы бәйге республиканскі соқ омыт 2-2 кеғылға қалылдан тұрар. Оның әйті 2-2 кеғылға қалылдан тұрар. Оның әйті 2-2 кеғылға қалылдан тұрар. Дебу кәнеттен
тон буманник түгендер үскәйтерген тон бу сакарыра бу бата гатан үргендер барыттан эти оңроннор. Элбегатин оңрон манны бихекаттан бу аспыташ 6 созов депутаттыра бу рабочий блоктар яннар элбегатин оңроннор эти икенче хүйбөйсылака бу хукуңлар тикидер. Уны бу 7 статьяга бу регионнарга сорок полномочий хорготтун бирэген. Ол чечитне эти биге буйыл бу без игр ахсыз пленарный мунёк путыр бы бейвит региональный республиканский закон он нам травут. Сеп, и ты он нам травут, он это бы закон мут кюхигар, от и нуан бирьер кит бите, хому я гейн оттом бары вилевит, семиттен вилевит дед. Ведь не, бедя хокун кутов тух пут, а ты тар хана атыгар бирин балы гэнья гайдай. Адна ларга тэ тэнгян курдох. Хангры хай, балыст. Антон Александр Павлович, я питом говорю, Антон федеральный закон ЛЛН биека субъекторга югус ЛБХ субъектор орсан баламочане бередектир баламочан бедиетер тар бередектир баламочане регионарга бербитера. Ол чарчитнен Антон үле күске Антон баран алты сазывтан хетти сазывка ти Антон үлелен бу хайн илтүмен Аксас муньягар биге хоконулдан туравыт. Тон үгүс ырты кенеттен элбак кепсетилер кенеттен бу хоконулна. Тон кандаганы маннык хокон биге инни көттүгүрүлө бата хоконнан тон итагастар баалар ситери токтоматак түгендер эме баалар. Онун тон биге ханык багар хокон тон олукка киддеганы үллетагана итинник токтор көстөн келелер. Түгендер. Онын тон билген хокумут үлелән кирен бардагына беге тон уже үлели турар була. Дебатта үлели турар, үлели турар хокумут үгін тон үгіс жон этиетен буманны кейтері тух учоттаматаған көрен істен үйретен барамын тон бау комбутын өсі чочуян үлете топсарғар тон беге үлелі хекпіт жаған. Сөп, Константин, балығы не қайдай білген? Атынғыларға тәттен не көрдіғы? Ән ханағыр, ән көрігер? Тогда когда кабалыня, тогда когда кьянун, но был гатон, эти бир ого улен калане ми кедолунна, тон били тох кентен, датсен суфу били топутаре деттар, ох кентен ми эльбек уле барбута, олан дол эльбек уле барбутен кентен, был ми анук бахлан булан кала, он ол жол топутар теттеркали турут, а так уле күшке барар, хокон, хин жон бу главалар, тоқтар бары тутуғалар, оңыролар тоқ қалларынан ол ұттарын передержке тоқ ұт туғын тутуғын туғын бартын үлілі атылар. Ото хин бір тоқ ұрымет ағияқты хин бір қылы ба бұлайды. Ол қылы ба тұттағылттан, бұғылан тағыстағады. Биеха күндік өрәлші, біде өсе бір таблица бар, ол таблицаға биеха қанды күлістарға приют, онына бұстық тұту пұнынара балылар көстер. Білген таблицаға сегелі көрек қайын, онына нерінгірі орыйонығар, бұк өрәл бұт күрдің приют суық ден көстер, жүлманға бол бұт бұғылан, етені күтті етемінәк болуды ден үйтігі қана үлістегі қайынғыры. Ине передержка пұны әрі бар нерінгірі өрыйонығар. Инде холы бұры приют суға жүрмінгі болып бұғыланы кетті әбәсті болын әпті. Тұтуық болды әді. Еті көрілдерін күрдік, көстерін күрдік республика үрдіне осы 16 приют, оның еті 12 пункт временного содержания дейқыда. Еті үлелілдер. Онда тұтуық болды. Еті ол еген холы бұры федеральный соқуынғылы оран бігі ұлымы соқуымыт именно оманды себәстіғ болады. Олы бұры еті левитін күрдік приютка мүшілвенен оңғылар күйға қоқ. Олеген бігіға берілдіпіт полномочынан бұ проблемына бұғар ары өте құқынуын нақпытшы. Лұғыра туақ жән, еті приют жән өдөбілдері келдіремет. Бұ приют қолы бұр еті соқуымы тәтірінен, оның статьи тәтірінен, лұғыра бәдде ғадерліктері тұтан 10 күн приютқа. Өттен бәтінәдір көрен, ұрытын білен туақ вакцинация, чипер ваня орамырын ұжы приютқа ғыталылар. Оны приютқа хүйтбақ, оны ұстата емей көрілден, оны қағайын көсті бәті, оны қаяғы бәті, оны төттірік туақы пункт временного содержания ламырын жолынна. Еті туақ бар, дебілге әпетті әбәт, қағайына қоғаттыр оны олынна, туақ-туақ тақ бұл. Ол туғынан еті қоқ
он нул накупить. Вот эти статистики, которые не имбир, хора, богу он бегеринальный хокон будет каянна ну лихтах. Улья того, не был балы генера бухарлдар кихтах. Хора эти бухарлдар бухардук, эти статистики, которые дитуахта практически лрихо. Хора хылга улатар, эдбир, хора хылга аяхта ачивуллади. Олейн, каянна ну тубихи бегеринальный закумут лихтах. Беги сокомут Бурматов сокунуттан тугуртылага. Уратыта день и теперь курдок, да, федеральный закон, и те хеттис, федеральный хеттис закон, статья на беге, это полномочия брилин турар. Ол он на беге, ты приют, я найду великий лерами, где бы приютка, холора федеральный ге, это не эрдивильцов, ол он это приютка, и ты беге, да, пункты временного содержания, и ты тренеры мероприятия лерыта вот. Уратыта он нагатар. Это он статья, бегеспун, он и кистяга ден владе, именно невостребованные животные ден. Оловитер, кая на хохтар ден. А на туран юридику суд, кыллару кэмискачларинг сюдарнен, бир пуну... Это эпитим курдук туху, это зоозащитингтар, бахайен, это сокому тулым пытыкан тиверхону судка, истюхер биттер ол черчитнен, это кинелер, Трошулар один, и те пятым курдук, и кисчас бегиспун, он устатьела, именно бедих директоры, невостребованный один, и касыгана статьены. Верховный суд, и ты того пока приостановил, то кто там трор. Соком, а ты не те видим, ты лели, лели трор. Вот он тохтен, сатану лоха кирбет соконы лыны, биллян трор, улени тохта тор. И не было на ильтимен, он нырдико суд бы харсар, кемигар биллян турар простой джон эмсағы дилдиен. Это ли рэп. Манның была гнина, кайдах түрдюттан бахары қосаби, онна сакуан қаған толыр үлелей. Тух, тын бұл Верховный суд бахары та балаған емо хэтті тэгер тақывыта. Енігін атту бұл білеген, бұл эти левитін көрдейті ону статья тоқтан турар. Пока тоқтан тұрар бұлдады. А так, бір хокомыт атын үттілері бар түрлі тұрылдар, қолғыра 11 статиялақ бұлы, 10 статията бар түрлі тұрдады. Он атын тұқ, бұл сокомыт, атын білген беге үлтімен депутаттыр атын дашы суыққа берді бүт. Бұқварына аспетін желаға ідденілдер бол жаққы тұққа. Без станции берем трубу, то надо, блин, сутры же не так это их попал. Блин, беги тох толга урех под кенди короче, бит келлер тюхме кабиги, республика бедди халдер иттары кюрюгу стиге тюхе уб баранари ол тухнен кепстиг. Кенди короче, бит бу эхеге крангатыгар көрегуд, республикаға бәдді халджарыттары көрегу стеге түхі үп баранары дейін. Ол көрдуқ сақа әрегер 2-ші үрбет үтсілгі ағуғын миллион сол көбай көрілі біте, әхіл 2-ші үрбет үтсілгі 100 миллион 649-ші сол көбай түрілінна. Бұ манына қолы бұра үл төмені үттарға берелілер үбі бұғалылар, ағаяқ үбі көрілілер ден жон. Әтәрәбіт әп. Бұ көрілі біт үп, білден тұрыты приюттары тұтуға өлелетерге тейбәт тен. Кехетен әп, онына қартшыны бұл ұрған кәмінге қанттан әбейі лабыт тен үйді бар. Екедігінші, маңын әпетін құрдығы ке федеральный хокон екедігінші 16 сыллаққа ұлдан тұрар. Атақ бәйгеті ұрыққы хокон мұтынан екедігінші 14 сыллаққа бұ республика бәтін болдың мұчетін ұлықтау бәліні айынлығы берен тұрар. Ол чәрсетінен, еті хокон екедігінші 14 сыллаққа ұлдығы тұрған олының методика бергенер. Олары бұ түгі приютка кейлерінен себәстен олының ағылдан таққар туақ бар, формула бар. Ол бұғытынан, олар еті ұлыстарынан еті қатшылар түріліңдар, еті пөпі күрдік, олары бұ бұйыл ауын миллион көрілілін тұрар, еті еменлі көрігес негеден, оны 10 миллион еті приют тұтығыр, пункты временного содержания тұтығыр, еті бұйыл әвеме корректировка көрін тұрабыдысы. Онаттан еті методиканы білеген бейіс аңардықты ақпыт. Тоғы жерген бұл сайын ұлымыт бәвіт республикамызды саңа құлымыт көрсөпті өйіндірін. Үқуарына бұл аспыт нәзелеға 900 пленарный мұнық бұтығыр. Әмі ұтыт бейіс бұл пұрғын енді кейбіті, еті құлым. Бастыға ғылынды бұт. Оны білеген тұғы народный депутаттар бұл келері ағыз шығалы тұрылды бәлірін, етілерін келдірі ықтайықтар. Поправка дейқ
поправка на Крембарамбет, он на битых тактик, и кисагаты он на битых тагалных так пото. Олеветер, бо ленархокомбут, келер солбасты, якун тенлих так. Бо барта, это ламбут сангахокомбутур хептвейнре, это приют, бо простора, он оттун, это не мне депутатрель бегатилектрета, холвро руккоттугар, это хокомбутугар, бо приют, холвро ититин, якин методика хват. Олрите не ин киллерем биревит. Он тух. Это бастика хелга, конечно, эти левит хатче хаян наган курулюхте, он на инникет тугер. Бо биревит иламут сокомут кюхер киддана, жюдук уллян кирем бардана, уп хатче китчихта. Это бир сюрин сорок сил хоруктен, хорубо именно бо бедихеддер иттары курюгастиге хатче кунумити меткихта, бо ханга иламнар сокомутна. Бия короче выкати гар студия стихаин. Алло. Алло. И ты? Агар из тебя? Из тебя? И ты где? Вот эти Просто Тулая олорга денемию пачи курюллер. Холоры был рын миллиарды кюз курюлью пылана был примерно 800 миллион курюльюнне. Вон на отут бес астыргар дылыбли хедер итчаттарга. Эметтон сылгорт отынан 500 миллион курюллер. Оттан олог курюллю вэтчен бобата холоры итатын көрүнлеринен, атын программаларынан этилли бит холоры аңардас бы итаракене бобакыр. Атын тухтарга барты курюллю олор. Атак бо холоры Субвенция будет на это улогтовая, на халинга бедди хидерттер крёнгистянги. Он тонде келергалдарга бебеди хадирот ахсана гаята на соответственно пусувенция отчевла. Именно олиген бу маннык жаллар ылылалар боллади. Хэп, оттон, эти приюттары пункт передержки осынан хударствоттон бөлмәккә кихе үлелетер күйгә бар дин кихе дин хэп. Сокон этеринен холоры бу приюты пункт временного содержания да болдун. Холоры юридически дегеридер, чаханай дайжандар. Бедрами курюхтурин сеп. Это хокун он качактава. Холора любой предприниматель бедрами тунулан ми териен уллетиен сеп. Это бирек кихене мулан отам раз волонтёрдер гиннер арсесиниктар баллард. Холора ми тун хин уп качеттунан сороват туратун кумлеллер. Тюлипенисте кабиһе кадошле бедериеллер. Алло. Алло, алло. Бедерами. Утюб олдун истебит. Бүйядан бедерами тарафын бедерами. Это вопрос, Бурматов Владимир Владимирович, это вопрос без улус бахалтримия турбутра.
тохтин эти икис по прогоре пети, бо бедиха держат иттар колврака хайн, бета ими сокомутате ми онук было об ответственном обращении ден. Олиха каз бедиха хайн он не пятнадцатый ты сын на ихтах, эскетун кемерата бо тотуллан приютка ду пункт временно содержание киданы. Бо улус багат трохолвора турорсор бо простора штрафы, административные штрафы улатна рехка ден, даже биен тынчана урока ден, эти бире. И кейнам улагана бо приютка вона пункт временного содержания турбут, кюнюгар, медодика выгатнан расходом бетюнитум бо кайт таргасюк трехка ден. Эти бире, икис басы вопроска улагана тох, белеген, бе үксе кайнах, вон эти древние гадиреттеры, как все это видите. Мне так она олох кыл гадиреттер эльбектер, орубо юрина гадиреттер, эти сас болон убагалры тардалар. Он так эльбектер билливет. Да, билливет. Он оттон просто дук народ атырынан это беге холвора бахары вытнан бу адичавшие собаки дем. Бобо пруху аспуки метру бупут холвора. Те без салата мне народ депутатра, бенна депутатра этого прогутроран. Закон об охоте, это не то в перечень не баллар. Будь перечень одичавши собаки ден, то как килдрем берег каден. Все, он оттон, кому йогахин отчуларга, и те тине госдума поддержка лаватагаты, он оттон был аспык, и лехртан этого прогу, и мне оттон трор бупут, он оттон федеральный сокун гинни галрии килдрен, лрыты килдрен, хорыты дика иттары дика, да? Деревня та сөттюр хиддар га көңіл берен, ора урегулирование численности дейбі күрдік. Атчатарғы. Да, атчатар күрдік. Оныттан, эти негатилер хим бірон хуллуқтара, оныттан Госдума депутаттарын гиттаттан лейік бүтін нады. Сибир Тюрпенистека, итилар кирелдер, алло? Алло? Алло, истеме? Үте болын, истеме тегін? Үдеген әрәм, ойбан тұран таяп. Хана алабай әзім әлі. Өтті ұлы. Истебет. Бақтығыдынан, бұ соқуын егінен шиге әтті. Маңықта керекті әшіп, бақтығыдынан. Өті қайынна, оны қайына ол өттен арарымы қынады әтті. Бұ арас қайына ол қолылы ол аты кені күл политикатын өскеде қынады әтті. Ini sokongan untuk kita yang kena ada. Kau kain awak power buat buat botak, begini kau balanya tegar. Awak tak kira suarakan orang balanya kan? Jadi ejar berada kau tu balanya untuk kita yang kena ada. Ikinan, bu sokongan ada. Biar nara istirahat pun itu buat berusaha untuk kita hati kita jatuh. Atau bu sokongan tar bajar nara tuan tak kita bela bata jatuh. Sokongan kuan kita arah bolan nara. Sokon kuanı bile değil bollu. O neyin? Oğunu öt etirir, o öler, kim de etmek kadar dıllı var. Hidi balı yapmalı, polis ekledir, toli bu tahtı dülü yavetleri. İyana at. Söp, İvala dedik. İhitti bit, İnyan Arlesti Kay. Çatın tuğ kulladı. Anday duga ıttın ton ci karmaya vulladı. Vatta, ci karmaya. Onun ton kanlık bağırır tuğu ılan kurduğu biyologiyan avukatarından ton tuspa vit bıhtınan damaşıya sabaka kanyas familiaristen ton lin tınca hette hüzbiyan ağısıllaqa Karl Linney'den uçunayın ton kendine tuspa vit bıhtınan olubutu onunla etinten atın vit huak ayılgağa bile ıt damaşıya etten тоқтанылы. Нонтонте жонетелер адичавшай, бардячай үттен арартыққа ден. Нонтон бүгінгі күнге бейге қайдық дағаны андойдуға дағаны, Россияға дағаны, бейге дағаны бұ үттары науқа ұлыбыт тоқтан понятеттан ұраты атынлық көйін әтір кекпұт соқ. Хаңа понятелер ұлынақтырына күлі бұты бардячай үттен понятелер ұлынақтырына жонтон хеттерін хоконнур Антон Болдағана бұл білген әтір болдыққа те федеральный зокон мұт үлілавитар атты. Икі түгінші оңағы сылттан те Айсаны Павловича пөтін күрдік. Ол үлілігер, бастан үлілігер, бейеқа башы бұл субъекттерге тоқтағаны полномошы ғуғады. Антон Болдағана үті қайдақтағаны өлірір көк бұл ғуғады тұтты бұд. Вакцинациялаты бұд, қаяты бұд, онына түттірі тұққа үйтан кәбірді бұд, тұппыт сөйбітігер. Оның ұлы Антон білген үйті
барыта приюттар баллардан сохтардан тутулуктахту бу маннык быгыланар такаллардын. Ну мен аварынтон ине эпеттирге однозначный эпет ук манна улаганынтон эти приюттар баллара там тутулуктах булун эмеп тутулга ок болмон эмеп. Сеп, а ну улагана бу приюкка тутан барамын ыдан кебеспит иттар бутол стаяга сбивайся к нам барантон тук булан барандар кайдак кинлер бу киеха агрессияны билдирилер кайдак кинлер бу ханны гере кихи тугар реакцияларын ну ки кайдак таганы бу харбат бу кыллар булды аже баттан бир кыллый бут иттар. Вот антон булагана бу тугаттын этер буллакка те Иван Туран таяп бу прогер эпитир булгонтон билин тосолгор эп теп оке тергил яп бит бигинек те бирге олун доктор келер түймекке биге бейди хылжар итаксанын кайда хага етабыт бутунан сигилеге бистеп бирге олун. Күндүк өрөшө бит токтобо кенеттер келебит. Биге угуй көрөхөн нигер алкат отказды школы дур бутун. Уйбан туран тайп ыйтытыгар хоруй беренис бидин. Эпет нэ биге депутаттар бары бир гөгөбит. Депутаттар бол бакка бу биристи бит эле орган, онна исполнительный орган бары бир гөгөбит. Онна жон херге дуровия дуровията тупсарын тугар бу кинлерге тук иттер өтлерден куханжайлар хук булуларын түгөрөнтөн билгөлөбүт. Онтон булдаганы бу иттер кайдак агай табыты ден бу проскунтун бу именно иттер бутун бейде хежер иттери бихи аксанларын агай тарыбын тон иргүлүрүй дарыбыт тек кайында. Хукумат сүрүн сылы оннолдан тур. Бу тукпут бейде хежер иттери аксанларын иргүлүрүй дары оно жоңга хергега куттол хук булутун качары. Хама юрин холет гела хоруга хокомук кенетер. Ну тон үлелен киран бардагана келер түгер Александр Павлович аппетин курдук. Ыппыт аксана гаяни хектер. Үбүлэхин даганы те бюджеттен үбүлэхин даганы ыт аксана агаята даганы биге ме тутар ыппыт. Бу көрөр истер эмтир ыппыт аксана ме гаяни хектер булат. Бу харам бири хади билигин того биге бу ыттары утутары турушта бут эти эвтаназия кылганы бу харуду. Бу харар булат. Тоже такие сюрин тух кухан это так карден и ты беди ходишь это блади и ты ман таблица якур би погоду без тенчи хубе юс тебе приют ке кире блана он тан тенчи того сюс эмтенен там тоном маран тетрет тутулу сирет тетрет арвут ол иттер эджаллар хим бир юрдехеллер он эти жанр готу хеллер булла. Олен эти эпитим куда тынчы тоғыз сүшті бену, беге ол қағайына хуаттар булла аде. Ол иттары приютка төттіра, туақы пункт временно содержание аламарамыт ол онна де уту туақта ақпыт. Бұрасуды кеттіққа. Ол ата атчыр булла төбен. Сылттан хылайы, бұғы комут білеген, ону статья бұд, бұ верховны суд решенеті күтілуіне ғана, келер жылтан лоқтып суға. Аяны хе алох. Сүрүн топут онна хатар. Олох кырдорунан хишниктары бу айылгага даганы элбаатактарына эргүлүрүйдүр би аксандарын бу эргүлүрүйдүр топут эти хокнер болду. Бетте ол кырдыга эме бу кылый бит иттер иттары биге жон албап боллагана приюттар барта тулан каалар түгеннерге да бекин бир кинлери эвтаназия көмөтүнөн бу аксандарын эргүлүрүйдүр кыктак болот. Онтон бары жок бүтүн нада. Онын тон бир түнен жон хергеме эпетнестак болуп бутунады ыты оннюр бул бакара беге бу үйөбүт тукары иттер үйөтүн тукары то есть иттер көрөр истер болуп бутуна бидде ылан иттик бутунады көрөчү бүтөлөр биеха истебит алло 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 хеп элиңкелериң сөп салгы АФШС палатага чулбанга улуу быгылан кенеттен кепсиу бул бута ол темиге кайдагай ырдыты кыры тон АФШС палатага эти чулман кенеттен муняк каста муняк бул бута жон тугу туруш сырт ну жон элбек бир улу хам муняк кенеттен ол эти АФШС палата обращение гурбута эп ол эти
бубахлам была, бухлга, он то не все аспут ларгамеете, бу и подрома ме хивтер кихине тарду транкенда. Ол он то не те общественная палата города Якутска обращение ме киллера, бу закон лынаха инде, ильты мэнгэ. Ол он вилялет эллер, он то не хюббэ, ют тёт хылга дя ол закон кирэр. Ол он то не Онтон, где эти мирницкие зоозащитники, тарону были хуттаганнар, которые хеллер был тугу, были эпитерный гудук. Онтон, волонно был беги, были общественная палата хайир. Отон, кус кас потах ден, были ит кихи туга влади. Джон бета керюхтаг, истихтаг, ит иткытын мэнэ, итман, ит ишуды керюн истен, бу ит басхобаран ол кылый бытыгар джон буридах тен он хаян эти обращение уров тон надя хаяннар эп он курдук та кылгасте так арын туран эти кыз агатади быглан кеннеттен дойду селестир комитет алаштыр Александр Бастрыгин гытта быга себегенен кепсепите онда кенети федеральный сокунулар те хаден эпетети эти тамга улар ен улдерек яхтак тобсын. А с покой были кепсетика нитен. Это бегает туристы не имеет иллер, ильбегат иллер он лутра. Вон на тон бурмата выгодта. Тон тухчен бог он тухпут суд решение тен кете ехкаден. Все. Вон на тон бу суд решение тен кенитен. Бо тёсю стоган аста федеральный хокон гим бир ларги кидер курдукна. Тон иле варихтах. Вон на тон бегат дайтен турар итинне. Вон на тон буденнине Элбегат иллер кит биттере. Ол гына маран ите уапсай хаустук. Ол врете ол тюмюгінен дейкада. Икрігінші хүлбей сұллағы тэхет тістік яға бейхаттун бұ регионарға полномочи бейдақтырады. Тэн ите ме лұқан қамса мұлла. Ите полномочи вудын бейхат тухан амуд ите бейвет республикан қыз сұхуымтын тағардақ бұдді. Се, он аттан хим бір қандық бағарар балығынна, қандық бағарар түгенге. Хим бір аттан илтімен депутаттыр етінне. Бұғы қоңғалар өте керейін ерін бүріттін өлі барықтақ. Көлі өте бүдің істебіт? Алло! Алло, Даралдырон! Өте болдың? Ағы бір тәқі көпсетті болу тұра. Істебіт? Ғамы ғырыла бапыр осы көлілі тұра. Бізге әйті қаз бөліктер бұт ақсын барылары тұқ ұттар бағылды. Әйті бөліктер ақсын приют тағаны пірігерскі тағаны дейін соқ. Әйтінде қолғыры тұғымы бұғылан тақсатты өне еркім әппеттері. Это итимане питим курдук полномочий верилен тороди тухтарга улус джалталаргар. Вон оно таганан те был те приют тутутуар доволон пункт временного содержания тутутуар крадоволор тахачи курюллер. Был была на те поправка корректировка того миллиону курентровут. Да, конечно, кровавлад, а як подлад. Олеген буквально бегун бегутони мне муньяхтату вот бегут комитет подгар. Он это не тимане питом куду бастгагал вот бу лохта бегна халге бериллер полномочия медочкага приют он на пункт временного содержания тутутун мне медочка на киллере кади. Вот он это Он это блин, эти поправка выходит на килдерях пит, он это блин тох парит на зорный телетелерик, это ведомство лерит это симбир согласование барих пит, он это доказ тага курих пуллади. Уж он бог кому тур, эти балыга не киран каллана, хокон оттунан, это гарантия вар был это пуллади, бюджеттен именно бу пункты временного содержания тут тут вар, волну мочи выходит на юбкатчи баран вместе тир был приют приют его на пункты временного содержания тут тут угар. Остальные терпение ставит доктор Горы Ханигар. Алло. Алло, окей, Кенен Рома. И ты? Та-та-та-та-так. Бо я у Ахан Кика Тарбат Каханда Кек Тарбат Хоконга Деберим Мет. Тоа каде берем мет, едва проха, ја бидем изкорилен реш. Ова си е митин кенне. Оне овој битин кенле. Олен не не детјето чека и подрумне се викерен кини се кетчел рати. Детјето го амбран хокуано на овде супет. Буто оши беки кепет тоа хокуано таарен пекти илти мен депутатор сугуна на
Кухтергар оларынен түгеді бұхаббаттарын тұғыға қонулар әтен испакет етізгенлік. Қаз жаны, бұды робай жаны жан өттен тұқтан тұғыр жақтынақтарын. Бұл бейі сақа жаннара наға жәжені түг олары бұты. Өттар бұл қолағына пүрілікке байдық тұттық, жау кейіні сүйізі келдіренге тұны пүрілікке ейтағыт ағытағыт, тұғы балқатшыны онын құтағыт. Бабши приюка тут тутаны усипигна нелерин якынады. Тугунаны олде кастрация уран баран, маскатын уран баран, тупу сидерен витан кебе. Бу туха бутте хокуны. Патана нава, президентник хокуынга хайда химанник улеги улар отуй. Көрен успокойна, хирейда характа олган кепчет улар гуты бабча атаан артын. Ита хокуынгутын бабши атынны гулар тэкана, твердо турваран. Олах кытана кына. Сөп, етті біт? Бұл қайдақ кейіні сияқтағы үлістіға оғыны бұл төреттен ейтен аға бұл тұғылы. Бағшы ханан көріңгері, жан бұл сүтіпті әдіңдерді. Бағшы ғанқын сұлып етін, етін дегіті тұғы қонғыдың ұлары тұқыдыңады. Қайдақ мәгінен елтімен депутаттыра, қайдақ тұрар бұл тұркенлер әттілер де қоғын субъекттерге полномочия берілінеді. Ол ине вообще оның полномочия қойды болды. Екіденінші оны асылда қылылы бұд федеральный сокон, ол оны көрбет әді. Де оны, еті оны асылда қылылы, екіденінші оны асылда қылылы бұдың кәніттен, әлбәқ әтейлер керелдер. Бары регионлардан бүтін үйтінен полномочияны берен, өміршілеріне қан бар болықта бұ федеральный соконға ден. Оны әтті статия полномочия беренлер, де бұ ол берілді бұд полномочиядан бұ бәйбіт соконмұтын тағарды бұд. Сүйбей үсіллаққа берілділер. Еті пасси сыл бұ тәйгіндегі, да, сүйбей үсіл. Оны бұ бәс егер бұхылынар бұлақ бұд тіті хокуыны. Бұ хокуын, емені бұ, еті білігін әппі күрәтшетерінен қолғыры бұ хокуын де күйігер кейдіғаны етіні бардың бұғарықтақ. Қастығылы бұғаттың бұл маңдық тұрғысы өтімігінен бұл маңдық әкелі әпі жібе. Шабиды тағылан жақынады бұл әнеке 2-3 жүббе үсілгадығыры бұл ұттары, бейді әджер ұттары бұл тұту, қарай еттін федеральный разықонынан тұқтанырды, әргілі үрігдінырды. Онтан бұл жүббе үсіллаққа бұқвалына ғыл бүтәгер. Полномочия берілден баран, беге ханға хокуының орынмыд. Онтан, аджаққай әлбәқ ұтарсы, аджаққай әлбәқ әйті, аджаққай әлбәқ анализ кәнеттенте хокуының ұхылдан, хұрық-хұрықтар бұл, конечно, тұғы қоғыс әті, ұтаратшыдаған әлбәқ әті. Ол дебаққа хайын ұлынанмыд, онтан үледігер келді. Тоқтолға ұрауыт, бейінігі тебе көл. Өті етеге петнестақ сығыны қайдағы ұлықтубуттен бұл түйімеққа бейі кәпсеті әқпет. Түйімеққа бейі әметер кейлі қандегер түліп өністе қайын. Алло. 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 Жеке әне. Үте болу, ністі бет? Туға еті ғана бары. Мен бұлым ұлығыттан бұл ойланыз мұстап кетіндім. Бұл... Өттір соқуынларға, отынлар федеральны соқуынға, федеральны дейді, федеральны кесіген мәкте. Үттіменнер өттін туғынан республика, туғынан климатическа условия олар ұрпыт бұғытынан. Федеральны соқуынға, бір оларда қақ бұл соғынан себәстен. Қанлық бағарар, үққа да әрі болбата қанлық бағарар бәбетер, нұрақпұтуа туғалақ бұнларға сүйәзі үсмете условия, сүлдіргім, атын республика олар бұл бұғытынан. Бәбетер туға Мен ропытуа туғалыр пуынлары әбән берәрі қақпы суақты. Онда бұл өттәр дәнді бұл өттәр бапырвастыры ұрыт сөйіс әддағына өт бапырғал ақытағына қыды. Мен бір бәм осқола қайдам, мен үлгі еттен күрәр кеміттін бәтірнәрден үнті қарабылан тұрандар бұл шүттергі бар бұлақтағы. Мәлі еттергі бұл бұлақтың т Бұл соқуынылы ұруғыттан түгілі сұлғыны, құлыны, түгілі ұнағы, түгілі кейіне тұттылар. Ол құлы бұры өтірілерін ұрыс қуатын ақтаққа түгілі мәлі ең болар.
я буду вот тенен кодка вот надо ду где надо ду он был просто рулак танахты корылдан девид жомму тур үлелир кине жүйгө турулган катанак бунлар кирелерге багарабын биз молкон иштеп кетен багалар сөп ылынабыт билден турду бейди халжараттар бит ролдора бу эпетне сок кахайын сыгыныттан булда деп атты көрбөт тестеп аттан унутун эпетне сок сыгынты мүгүтүн кенет ыйтан бере бедди эре халжараттар бул батак чуулан ты хелигер бу кахайына гыттар кылган өз кетелдер дем бар итне ки кайда бередик тех тагы иняла бу ыйты гана билесте кайынгыр бастатан турун ыты иттебин жер кете билген эти эпикеха хөбле бары ыты иттебин жер ке тук бар эпетне бардын бәдигер лан бу ыт огордагаттан латыр дыры көрөнүстөн үйрөтөн булчут оңорорду булчут карабыл оңорорду карабыл оңорор онтон булганынтон наадата хок буллагана илеветер буллагана бу кайда кара биле жоңго кутталы өскетер ыт өскөк буллагананынтон булыр булыр гатан ага жона аргете бэте бу ытын жайырата жибатта булчут булчуттар булчут болбат ыттарынтон бэлере эме тук быытынан селекция курдук оңорондор эме оңорлор да онтон билигин бүгүнкү күнгө буллагананынтон ары атын батта билигин буллагана кахайын актаттар боско хаджар түгеннер баалар ногунан баран билигин бу хокон ылыгаттан хокон үлөгө киддеган этеме агыйыктак аны кахайына хуа ыттар эме баалар билигин буллагана бир хамай куттала жан бу өр багайтык кахайына хуа ыджыбыт хыджыбыт бедди хаджар ыттар туспа туук курдук болулар бэлере кыл кыл курдук кылга теңнак болулар кинилер кихи манык ыт же ыта кихиха кихиңырдагана келер истер кихиха манык токтур онтон буллагана бу билгин бейди хаджар кылыйбыт ыттар кихиха улуктан адыйбаттар ону буллагана бу айылга условията ыран истегана тымныйан кыхын кален истегана кинилер агрессиялары бергенер онтон билер булда жыбатта хищниктер аз көрдүлөр аскынадыялар асыл аскынадыялар кинилер хим бир тук быытынан кыл инстинктере кийрен бу кихиха кутталуу өскөтөр түгөннөр бу кендики бир эмеге үрдаган албетте онтон билген буллагана бастатан туран бейиттен жонтон хергеттен ыты иттер жонтон мехнабар эппетине сирденер жыйаныбын бу иттер кихиха айтонтон урдуркаттан жигине бар жоңго бардыгер бар тук булла жыбатта онтон буллаганы иккисинен бу бейди бейге хукумут лелихте бейге бэбит ылмыт өсө биддетебит полномочия хүббеусулла хабарлен бэбит сып сап оңорон бу бейди жарыттары качактыр республика токоуна үлелен үлелихте муну буллагандан тий үлөлөтө гана тук бар бу подзаконный акттары такканнар үлөн камдан бардаганы бииге бу ыттар бутын бейди жарыттар бутын эме аксаанарын эргүлүрдүр кыктаныкпутпа муну буллагандан тий үшүхүнөн кылыйбыт ыттар бутын тун итини кайдактаганы кылыйбыт ыты бииге иккистен кахайындаганы көрбүппүт ихинтии төттөрү бу туук быытынан буулара ыарахаттардак болуу жыйаныбын же жоңго хергага куттала хок ыт буулара ыарахаттардак болуу жыйаныбын итине ментон бу именно бэбит ылыммыт республикабы токоуна үлөлөн камдан бардаганы ити туктарбытын кылыйбыт ыттарбытын эме кайтыктакпыт жыйаны онтон бары эппетнестак буллакпытына бары ылыстакпытына бары бу биргөлөтакпытына хокоммутугар ырытыгылары көннөрүлөр оңорорго этикилер эммит хокоммутулатаганынтон мехнабар келер өттүгер касым эхалынан александр павловичте эппитин курдук бу вопрос бербит тожондор эппиттерин курду онтон бедди хаджар кылыйбыт ыттарбыт аксаанара агайыктаак жыйаны бияка көрөчүбүт кыттыгар этилях ыйтылак истебит студия колбугут алоу алоу үтө болдун истебит үтө кеене олуснаралак вопрос жүлленер мойчурапчиттен ойбан поноуревтен кырдаас манна же бук туок караман же ветеринардер келбедактере түрөгөйдүмначын ветеринардер бар булакта келбетлер ыйтарманне эти бир кылгас бииги те ветеринардерби деттен
Сивинья вот тут там тоже бар, сивинья бар, там чиптиллер, не знаю, диллер, боевые бар, там же на днях. Вот тут он, это не знаю, девятый. Хора, не знаю, диллеры, это волнер. Бедя, это тут тулар, да, на бахае, на гостям, лохан, сталаптер, лох, турки. Будем берегать, не знаю, это тут вот, Дельта восьмисяти їтен турават холовра. Ні на дектері вала грази, та адреска дженера гаянера вилінне да улохан. Ні біон тихінчай вала скарап улох тюрки ге. Аляс кагалгетілір. Мактав. Сөп, білігін біхігі улустарғы та гаянергі түлі хайдах ғытылларын көлі ұқпыт, чурапчы улухығар. Білігін ветеринерей улуспада туғ үлені ғытарын туғынан көлі ұқай. Бігім анне керейдіға хаджаммыд, басқа хаджараттары көрөміт, түчуға хатар үттары чипті бүт, скалерінан чиптарын ақтырамыд, қағайына кем боларын бұхарам бұрамыд, бәліре тұтатына тақсамыд, бұл нарушения оңыр бұд жоңға административный мераға тарды бұд петнеске ол күрді. Қолабыра саға серін 5.4 статия бастық кәчағынан бастық кәхилерін ехен түхіншеттен үст түхіншаға, 2 кәхилері өже үст түхіншеттен 5 түхіншағарлы сырапқа тарды бұд. Осынан то урут икетенче онча салтан лохан улар ибут хо инеганан им бу ут байга хатыхта илетон те тергенлере полностью ут кир бетахва поллана оли хигер посха дженептен оннатан или валерга турунепте то оннатан он тутус патах гражданнары холор биг административный мерадар дабыт онко поллана бастыкы хырыларгар Бір тәнчеттен үст тәнчәлері ұстырап, онтан екі сырыларығар, үст тәнчеттен бес тәнчәлері ұстырап мере адамда төбіт. Еті көрдік чүрапчы, онына Нюрба Аруйоныгар қағайынна ғыттыр кітті тоқ қанды көлегі дылларын бейіға еті ұстыларға кәпсәлділер. Онтан нәйле қора салаталара ұттақ жоны кітті қайда құлы лектәқтір. Улас септех етин орор, тоа вопрос ети курдок. И тоа вопрос турчен. Белеген федерален хокон бегитнан, тоа хокон бегитнан. Дје килларен, оловетер инак поллон, таба поллон, сулги поллон, чиптенер, обязателно чиптен брар. Ола та маркирование, да? Уруллар. Ага. Онтон холовра бу ит, ит кенер була добровольный ден, хомојогај. Оловетер Тутулуву тұты қолғырайты чиптәйін болар, атак қайына кеге бұ обязательныйын келенген чиптетәйін ден. Иті қоқын етіне тұн үрдәвәт, олеген бігет төзіттен еметіндік етейлер бар бұттыра, бұ үті, еме қаяннағаны көхеген тұран чиптәйін бұруға. Иті телевидің күрді қолғырайтындік барды чиптәйіннағаны дәдіңнәқті бұ Иванов Петров Шитревкені болар ден. Білдер бұлда қолғыру бұл. Бәді ғдеріттір қолғыру тұтан алан қайан типтен күрді құттың кемені барды білдер бұл. Оны жа петнеске дұтадырға, арас профилактическе дүлені ғытырға, үті тоғастақ бұл өте ден. Бас бұл қатты Бұрматов кәртан үті бұл пройме, күйіске тұру бұл бұл. Бұл білген үтінне федеральный тұққа ұлығы керетігіратты бәйбітіме официально әті егін оран тұқ Өсті берейтін естеққа. Алло! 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 Әпірге тағастың істебеді еген? Бұл ғыс алып жатты сағырағыз. Өп! Мен болам әмі етілі аттың. Жебі, өте, тарты көзетер бақтапқа өйті. Мен етілін бұл үйтімен депутаттыра оған петтәбәттірі бұл. Өттар кейіне сейілдер, оғыны сейілдер, қастық Оба хабары тұтан сейілдер, тобастыры сейілдер. Емтімен, тұған кәлін дұраптан, ұқынынағыр олығынды бәді айды. Елі, федералінен сұқынғынар, сүйені бар олығын. Манедер бұғайып, еді бұдат үлтімен әтер. Оғыны сияңы бігін, еңінден. Оғылан қалғын, мен бұл бұл еңінде құрдып, әттін дейті. Еті қаддар олығын Дегелен оғынары оғырыпты қайда, өзі кенеттен дұрғасын, болып болып бұтын кенеттен. Бұл маңна әпетті әттінің мағады, үлтімен депутаттары бәлі әпетті әттінің мағады, оғының өт сенің әттінің өтті. Әветір, бұрмататтар бітіген барын,
Алло. Алло, дорогой. Где вы? Мне бы просто отъедем. Вот. Конституция, вы такие главы, то вы гарантируете право на жизнь, безопасность, неприкосновенность, да? Он там был, он скоро, если бы страна тоже была, то все было, она бы это бурмата покинула. И не ведьте. Мені просто акцент. Ви конституцію, ви тут дюкати робду, бурмата, федеральні закони, тут дюкати робду. Які з вопрогом? І ти старкаде, качеве куталла, де? Білігім була на бігі, лігітта бари, бо спеціальна бойовна епіренсі ворна, бару, не бігі мазі. І ти кабара каче надо ду, слого бара каче, ордук надо лапки. Вот, и такие вопросы. Конституция доктора до Бурмата выполнить доктора. Потому что всем дарами Конституция, как им дарами Манник Лейба. Бо Конституционным комиссионер улоку Бузакулуна кезінде де под Бурмата. Бурмата выполнить. Хэп, и хитті біт? Ага, и не хорі дуқай. Оттон, қаста дағына қатылан әтті бәтті. Бәвіт, республиканство комутын ылынны бәт. Бұғы құмыт үлеліға, ендік өттүр барта тәңгі болуы. Бұл нені вапшы қолбұры бұл маңы құқының қолырдық бұтчы. Бұл бұл құмыт әтір туық жән. Бәдді үддір үттірі, қағайыны үттірі, отыр біріс күнге, ол өттір бұл пұн временов садержаны қағайын оларын ұтытуқтақ бұт. Ол ұтытуқтақ Тупы сөйтбетер ұйтан көйіспәп болақ бұтшы. Оны тұм бұғар ары бұл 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 бұтшы. Жүрін әйті федералын сөкөнден әтір? Жүрін тұқ бұл. Бары үрдікі беге бұл дойды бұл үрдікі өкөнен тұн конституция ұлға жатты Ресияға. Бұл қанық бары федералыны зөкөн. Ол егер әті бұл бәдде
хоконнан болдыр. Сеп, онтон боллагана бу өсө биддет өбүт, хүбө сыллакадыр бу федеральный закон 14 сыллакалдан баран хүбө төт, 16 сыллакалдан баран хүбө 3 сыллакадыр биеха бу регионнарга тухта болмошаны бербет. Баратан бэте бу федеральный закон бугарар курдук оңлуу законтан ол кэниттен бу арас бу аджакайдах бугланнар такыптардан такыптардан кэниттен субъекттер регионнар бүтүнүү турсаннар те Александр Павлович каста даганы катылганытта бу регионнарга болмоча же берилдир. Бу манны кокону ыттары бередиктир бу бедде жырттар га эпетнестаксыгын офсынан тарге эпетнестаксыгын улуктур тугунан хокону ылыны кытан хептен бу федеральный законга жор. Эти кандидаты биеге бу сүбө түйөтсиллака сыл бастыган аргар хокуна орантон ылныбыт. Унун тонте хокумут же үлэлэнэр күйгер кирен үлэлэн хамнан кирен бардаган тон жон херге тугурлуктак. Иттар тустаргар болбатак. Унун тонте үп катчы түнэтер болгон тон бии бары хөбөлөбүт. Үп катчы те ыттарга көрүйөн тон хадара маник сүргү хагыз бии курдук көстөр бата даже бу ыттары периодтарга тутуу өттүгөр норматив инни көттүгөр ого ахлыгынагар албактан кытта этилер баалар бата осколга огоно хатар үптөр катчытагар оларан болгона федеральный закон ылдан баран тон кандык багарар хукуун федеральный закон ылдан баран үлелир болгона кини контролго турар болар оно болгонан тон бу хукууну толорбап болгон тон тустак органнар тустак жон херге ол хигер субъекттер даганы да эпетнеске тартылалар анан тон бу дойдубу түрдүнөн үлелир федеральный закон үлелирин бии хака республикага качымы тон минимальный жакын да минимальный үбү катчыны көрөн тон хукууну үлелите олорупбут билгин болгона марын эме Александр Павлович этен актан арбыта бэбит хукумут үлэтаган эти үбүлэхин чаха бюджеттүн үбүлэхин чаха ыттырга үбүлэхин чаха агыяктак жакын ачыктак ты хөп өсү бит үлүпөнистекка көрөчтөр бит ханалары нетелилер үлэстелилер алоу оодура болору үтө болдун. Ага. Мен тохтен бата багана эти бар. Эти ыттар боллагана эти курсаны техаштаны жылдылары сибинелере тардалдар же силдер же. Аны боллагана кенлери нехеленияга угроза, аны кайсыга угроза курдук, акталан каян баран кен жай баттар да же. Аны механизм оро койуптула бебит үтөмөн депутаттары. Атаче акталан каян. Себеп итти бит? Этилли бит. Быйыл ылымыт хокомбутугар как раз этини бүтүн үтүн хурьян олорубут. Эннен тон поправка быгытнан биги бу Александр Павловичке как раз келдер биппит. Бу ыттар аңарда сите коромнюнара тугар оңорор болбакара тыя каасты батыгар коромнюну оңорор боллактарына эме бу ыттары ожоннур тухунан тон тугу пууна эме келдерин турат. Хөп манна бихиха билден туруштуругунан эме жон хана ата бар. Ки түгөн көрбөт билген турар жөнөргө нелени улус долгер темете манда колобура бу эвтаназия да тухунан ыйпыттар мени кыл жарыттар тустарынан да ыйпыттар колобура тутан ийин өлөрттөн ийин диен сокуун себе уакта диен уриялар текихи ис кохонор мандык отой токтоолорун актаганыр уун ис кохонуна куруктар келбитирип тохтен колобура ыты ийтте алар кихака эпетнес күйхүрүөдү деген ыйты барыны учокко туруран бу мен ытым диен кайдаа нолок төттүнөн кайдак дейин да колбура кайдагай отон учоколагын ото рудуркаттан бар булла ора ыт син бир бээта паспортдан ыктак ону кирде билхин бир турар онотон кас бийди кихи ону бартын тутуп ыктак булла итеттон барда эми рудуркаттын ити барда бар оно то просто тут канат. Кейтен тут так улайда. Бетта. Оно Джон Бейте, Керен Каян, гражданская инициатива Курдуконных Каятана Бидда Джайшой Дик Кылларен тут охтара, Хайхтара, оно Курдукота, Кылгас Гетах. Кейтен, эмет тут так чаганы.
Былыр-былыр гаттан хақа жона хэргеттан тон ытыгытта булка алка харабыл бұхытынан, бұл көлі бұхытынан туттан кәлбет нұрот болуыд. Оны олғанын тон бұл именно ытық қайдақ болуқта амарын әметін ақтын тұрып батты. Бұл ытық туғата хоқ болғанын тон жон хэрге бәті илі ұлбат батты. Илі кені иппәт, илі бәтір болғанын тон жислендің бәті хақы жона хэргеті ұрдұрғаттан бәдірі үргілі ұлдарды. Нотон билеген боллагана те этелүбүтүн курдук кихи ыты иттер боллагана канны кара тухкара тухлан ылан иттен нада батта оно боллагана иттер боллагана каянда паспорттан чиптатан тон эппетине бүтүнүтүн эппетине хылыген нетер буллады бартын бу нормально хаком быгытынан иддевил быгытынан оңорон барын ыты иттер боллагана иттекте онтон боллагана оңур быгытынан тон үчүгөр уну курдук кайыпты батта би огордагана конечно үчүгөйбет ытыгото он иттен баран ары улаатан биле ирдебилел бен киран бардаганан онтон тахажа ыдан кебиен бейди ыдан кебиен тон тохтар бейди кыллы хыжар кыллы бытыттар бут онтон келлактар дейм Рим бул антон биге бастатан туран самай шүрүнө бэбиттен хагылык такпыт жан. Отыны контролу ханада улади бир колора. Ял контролу түгөр хокондор бүтүн оңорон бередиктер бүтүн оңорон ону эле такпытына контрол күйүрөктө онна үлөлүк тактын. Кемиктүр телепенисте кайын бүгүнкү бериге алло. Алло. Өтөгөнүн. Өтө. Өтөгүз кетем бул жерден адам. Мен ана бар всенародный референдум надо бул. Бидей жерде тарапта жылып тууна. Бул хава күчтөк бул референдум. Он бул хокондор баттайды. Депутаттар бул харылдан да. Всенародный референдум. Эти курдук. Эти курдук булга дейти. Андан туук жан. Чүмөк ана курдуң уруктан бери бийди бебит. Механа бар, бир сана бар. Бу комитет, ондан тон бу кекке маннө леспит, бу хокуңу леспит депутаттар аттырдын этер боллакка. Бебетте хокунулун бут бебит республикаскы. Бары туукка бут мен лутта хурян ылынаан ылыны кырдын улма такылып. Атын региондору мийөрөттү бит. Хоруп бүгүн бу бүгүн күнүнө туругунан Россиядан 6 регион хокунулуна турар. Бу федеральный хокунулду бутун кандиттен манттан 19 регион. Бегенигер майгындыр биле туу кайны хогуттары биле утутар өттүгөр. 19 өтө билеген ол бу 19 региондан 2 регионга бир республика бирети аны бир топ бутурити. Оору бу общественниктер бу хукка берендер. Эти пока оны статья бутун хокумутуттан бир статьяны пока токтотон турар. Атын статьялар бу бар төлөлү турар. Бу даже бир пункт. Атын токтор бут бүтүн төлөлү туралы. Бу ылым бу. Анан билеген бехеттен эреллек бит. Бу хокумут Хокумутун биз уттамыт кыякпыт, тоо жетерген мына информация курдук этер боллакка бейбит прокуратурабыт, буквально багаяк унуттаата, бу биз оңорбуз хокумуту бар. Уонда бу биз инстанцияга бээтиме туу апелляционный представлениетин түгөрөн турар. Именно бу решение Верховного суда Республики Саха-Якутия, часть 2, пункт 5 статьи 10, отменить. Он бы это не тит, не бы только Новосибирской дала суд коллегии тыры там тур. То есть ильтумен хептах. Септах окунул. Он бы пун хептах ты гуляли хтахтен эти килдан тур. Хеп он бери китал на тюмикана. Окумут гуляли хтах. Лылыбыт сокон. Тон бихи жон херге болу бу пыхытынан, общество болу бу пыхытынан, тон токпар бередектерге, балханиларга олуғыран, то есть нормативный актыларга, хоконларга олуғыран олуқпут бар. Тон бу именно ыты мәнен тон эме өлүрө хартакпутна ватта туктаганы бередеге хух суукканы хартакпутна эме кайдагара бу общество туугар кисибеппит тон беге сөптө хокону оңорон хептак болумочаны ыламмыт тегенде бастатан туран ыламмыт турурсан ыламмыт ол болумочо олоран бебет республика бу хокунун оңоронмут тон бу хокону латагана беге бу проблема вот индикаттыгар баарлы жан бир эки тылны Это была общественная палата. Кюшками было не ганывен. Был хокон на гане или камнырыгар. Хоп,
бүгін оттын бұ сүрді қыты темеға бейгеге ғана тастысты бұд. Негелені дағаны көлөшілер бітті ғана ғаналарын етті бұд. Сәрген көлбі көтер мақтал. Аныңыз әпергестегі қадері бәй-бәйға қарысты бұлақтысын ғайдыр сұқ қадері.